Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Aber daw, good vibes Friday kita ngunyan. 3 de Nobyembre 2023. So ikawalo na ma-text, eksaktong ikawalo katabi ha, na ma-text na yaon po nagdadangog kami sa arog kaining barangay. 50 pesos na load yan. Pangaran lang, tagasain pagkatapos Globe or Smart. Iyan ang ibubugtak nindo tabi. Kung Globe ka mo or Smart. Ang number ko sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart naman, 0961-759-0888. 0961-759-0888. Sige daw, lucky 8 lamang, maka 8 lamang kitang listener pangunya na dagdag ano. Biyernes aldaw kan sa tuyang Senyor Santo Cristo. Viva! Senyor Santo Cristo. May pagkakataon tabi ano diyan sa Dapdap Baga sa Mission Church. Salamat lamang, and may misa man yan alas 5:30. Pwede man sa mga taga-Daraga and nearby areas dyan sa Santo Cristo Candaraga. Pasalamat kita sa mahal amang Diyos. Ano man ang pinagkakasiributan, mahal na Diyos dapat erot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Lucky 8 ha, 8 sanaan sa tuyang pinaghinguahan na para dangog tabi man. Makawalo lamang. Yung ikawalong texter, 50 pesos na load dyan. Garantisado. Bugtak lang nindo pangaran, address kung taga-sain ka mo, and kung Globe or Smart. Magayon siguro kung taga-Albay District, Legazpi Sentro, or dyan sa Daraga. Sagkun man kitang 10:30 tabi. Tingog kan banwa ana. Maray na aga tabi isay mo kagawad Bong Logronyo kang Boys and Paints. The number 1 paints. Katuwang sa Premier Distrito, Compadreng Jomar Bien. Second District, Pading Al Armario. Yaon Ants Galero, Joshua Bino. Sa Manibela, Henry Mata. Ang samuyang mata dyan sa kalsada. Siyempre, ang gabos na yan dyan sa luwas, pinanginginutan kan sa muyang chief reporter, Kumpadreng Jimmy. Si Pading Nald Baldo an sa control technical, yan sa radyo tabi. Nagkakadarangog dindong boses may sa radyo. Si Pading Nald Baldo. Inimbestigaran mo na, Kumpadreng Nald, kung piraso rinilis niya sa barangay. Padignal Baldo in the house. Good morning dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Barangay Dapdap. Yi Alaurin is listening. Kumusta ka mo, Yi? Sagkod sa familia kay Kaki, kay Hernan, kay Manay Ellen. Sa newsroom, yaon dyan tabi, nagsusubaybay ka, nagburuto ang istorya, lokal, national, international. News Director Mardela, the ever reliable. Walang kapaguran. Katabang Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran. Siyempre, igwa kami dyan sa internet. Yan, may news kami tabi dyan. DCGB News Online. News portal mi tabi. So nagkakabara sa nindong bareta dyan. Tarabang-tabang si Jimos Barrio, si Tresia Marilitana, Ans Galero, Joshua Bino, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran.
pati na po sa research as in production, yaon dyan si Thresia. Sa IT, Jerome Martinez. Ako man pan sa indong kairibanan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat, may nagralaog ng text. So ikawalo tabi, iyon ang sa tuyang hahanapon taod-taod. Thank you so much dyan sa mga nag-assure na yaon sila nag-arantabay. Magayon tabi kung sa sentrong Legazpi o Albay District sa Kudaraga. Siyempre pwede man sa mga pagtaraning niya itong lugares. Bicolandia, maray na aga. Kompadreng Jimmy Chief, maray na aldaw. Yes, salamat pare sa mga dagdag pa niya itong baret. Sundo pa Nobyembre 10, ang durasyon kan curfew hours sa banwaan kan Libon. Yan, ni Libon at Police Captain Victor Burhal, kung sa insaro ini, naging epektibong lakdang kan PNP, Puraber, Durante, asin pagkatapos kan eleksyon, na ang mga tao po na alas 10 sa Banggi, sundo alas 4 ni na maaga, dapat nasa mga harong na. Susog sa hepe, epektibo ang bagay na ini sa pagsabing dahil lamang ni na-encounter ang kapulisan ni kulog payo o problema sa duwang magkasunod na darakulang aktibidad sa balikan. Nag-fade ang signal, Chief Jim. What's happening? Maski durante kan undas, dahil lamang ni problema, talagang yaon ang kooperasyon kan mga tao sa pagsabing bago mag-alas 10, dahil na nin mga tao sa mga sementeryo, sa pagsabing Puraber alas 10, naguruli na tulog sa mga tao, dahil sa aaboton sila kan curfew hour. Sa mga konsideradong matrangkilo ang Libon, nagalao man Cebu Police, ang Libon PNP, na sana diretso na ini ang katrangkiluhan sa banwaan kan Libon. Iyo mananggad, Chief Jimmy, iyo mananggad, ta kan nakaaging undas na kunyanta na ako na oversee ko lang, na overlook ko na diyan sa Libon pala hanggang alas 10 na di urulian sa mga nagpakampusan to mananggad tulos. Bago mag alas 10 naguruli na ta abuton sila kan curfew hour. Yan, okay. Pero so liquor ban, wala na, lifted na, pwede na mag-irinuman. Pwede na lalo so ng garana. Oo. Buda so nakagulpi. Kapag takunday, magari man kilgo yun man na. Naguruli sa mga kapamilya mo, guminanak ka ngayang kapitan kagawad, wala sana. Wala lamang ning bangkete. Yan. Wala si Ram. O disagkod sa maabot na Biyernes sa masangling simana. Bridges pa kaya sa mga ngalimbawa ng palibon, maadungan sa libon, dapat dahil sila magpalapwa sa alas 10. Iyo. Bago mag alas 10, nakabandera pa ang curfew hour. Sa ngunyan, dahil pa manin totalmente pigahalian na mga checkpoint sa Libon, sa mga barangay, pero sa augmentation force na halik dyan sa Campo Simenol at under Comelec control bagay ni kan eleksyon, iguanin mga ispat sa paligding karagdagang pwersa halik dyan sa Campo Simenola, pinag-pro out na ito tabi pipi. Pero so dati, yaon digdi na dati ng mga checkpoint, mantinido man giralay digdi sa mga barangay sa Libon Albay. In fact, kumpadreng Jimmy, antaramon baga ni Attorney Maria Aurea Bobunaw, yung election supervisor niya to Kanalbay, sundo iyan 29 kan Nobyembre an pagsasairarom kan Libon sa Comelec control, Roger. Tayo iyan, so nakatalaan pa sa Omnibus Election Code na election period. Yan. Sige. Pero ang karahayan tabi pa, di basado sa pigapot niya to si Chief of Police, Police Captain Victor Burhal, kung after election, so mga nanggarana, mga nadaog, dahil kung ano man na mga patakot, o barangayan pa nangyari, wala lamang databi pa di, tranquilohon. Sige. Kaya dakulaon man na pigpapasalamat sa mahal na Diyos kan Chief of Police, kan Libon PNP, na naging matrangkilo
asin pinagpapasalamatan naman niya sa mga natural, sa mga residents, sa mga tao na yaon so nahiling nindan kooperasyon sa mga otoridad. Roger, to that, Yan na kumpadre. padi, sa to yung mga dagdag pang impormasyon, Jimmy, na salita DCGB News. Salamat, kumpadre Jimmy, sa istorya hali dyan sa luwas. O sige tabi, keep on texting at ibaad ka mo sa ikawalo na matsyempohan na ikawalong texter. 50 pesos na load yan pagkatapos kang programa. Aram nindo, iyan pong nangyari ngunyan sa Libon na nasa irarong bagasindakan Comelec control and halawig na bagang panahon da ining violensya dyan. Iyan ang sarong pruwebas na kung talagang didesideran kan sa tuyang mga leaderes sa civil government and sa tuyang mga leaderes sa uniform personnel and the community, didesideran na talagang maghinguha na magkaigoning katrangkiluhan dai or kung igwaman di ito ng space ning violensya diyan sa sarong lugar. Say for example ang Libon. Yan. Dinisideran baga ni Congressman Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Remember nakuhaan atensyon na ni Congressman Didi way before so barangay elections na bako na ini maray na nangyayari sa Libon kaidto. Nag-intervenir na ang kongresista, kaipuhan na kainining aksyon mismo ipinaabot sa presidente and maging nagtarabang-tabang baga sa iba pang lokal na opisyalis niya to including the governor appealing sa national government na mag-take over na, mag-imbestigar and mag-take over. Antaramon nga ni kito ni Congressman Didi Cabredo kan ma-interview ta. Bago pa kan election, several weeks after itong series of killings bagad yan sa Libon, nahaputa si Congressman Didi sa programa. Nya ko anoan sa imong specific na plea or kahagadan sa presidente in open tapi nagkuan niya na ito. Ngaya Pio, bahala ng presidente kaan bilang commander-in-chief, igwa siya nin wide latitude ngaya kung anong gigibuhon niya, tanganing maibalik ang katrangkiluhan diyan sa Libon. Now, tabako na ini basta-basta, igwa na nga ni ibaga ni nag-out-migrate diyan sa mga barangay na nagkakatarakot na because of the terror factor dyan na tuturo aligado yung Concepcion Group. Yan, tabi. Igwa na bagari nagharali dyan na mga residentes padingnal. Maski sa kuyang mga amigo nag-istorya ngaya igwa kong kapartidaryos naghali na sa Libon. Urog na itong sa mga barangay na medyo hurharayo because of their fear for their security. Yan. Ngunyan, sabi ni Congressman Didi, this has to stop. Natatapig didiskutir tapig i-emplota si Congressman Didi. Sabi ta nga ni baga sa kasubago sa premise niya to, pag nagdidesidir ang sa tuyang mga leader civil, that includes mga elected officials niya to, and itong sa mga nasa administration, uniform personnel, igonin maray nakakaabutan. Now, ipinaabot pa ni Congressman Didi iyan kay Secretary Benhur Abalos mismo. Na tiyempo ka ito na kunyan baga, budget hearing, so igwa po ninda kulao na leeway, igwa ninda kulao na influensya ang mga kongresistas sa mga departamentos di gobyerno na minasumitirkan sa indang proposed budget sa Kongreso. It being the fact na ang Kongreso baga, iyuan ang the sole authority na minaalukar ning pundo sa manlain-lain na ansyas di gobyerno under the Constitution. Sindaan sole authority ka yan. Kaya ining mga departamento, say for instance, ining sa PNP, ipinaabot ni Congressman Didi Cabredo, Chief PNP mismo. Ipinaabot sa Commission on Human Rights to protect, as in to, sabi na nga ni, ito bagang matawan ni nagakanigong ayuda sa mga relatives and the victims themselves kung buruhay pa kan human rights violations na yan dyan sa Libon.
naghiriro baga tabi. Naipaabot kay Secretary Abalos bilang isya na mamayo baga, nagakaput ka na Philippine National Police. Now, di sagkod na duminuman baga, bago mag-eleksyon, nakibayli mismo si Congressman Didi representing the civil government, si General Ubingke, so chief mismo kan PNP digdi sa Bicol, and so pinakang haralangkaw na opisyalis man kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, nagkaigwasinta dumaning statement of control and statement of peace. Statement of power na pag ang gobyerno talagang uyan ng sisuwa-suwaan na sa mga arugkaan na mga byulensya, uni kami. Uto baga duman sa barangay Buga, nagkaigwanin pag-inaugurar ito bagang pagsurumpa so mga women planters itong sa indang organisasyon duman, so mga ilihido ninda duman na lideres sa mga women planters, tayo bagang pundar iyan sa Congressman Didi, pinagpundar man ni Congressman now Mayor Itay Nando Gonzales, Kandigaw. Ngunyan, itong sa pagkaigwa dumaning okasyon na no less than so Chief PNP kan Bicol. Siya bagang Chief PNP sa Bicol, si General Ubingke. Pero ang pinaka-Chief PNP, si Acorda, si Benjamin Acorda Jr. Pinaka-Chief man kan PNP sa Bicol, Regional Director, si Kunyan, si Ubingke, General. So pakibayli sa nadinda duman is an assurance and is a message. Grabe ang message kay itong gustong sabihon. Uni kami ang gobyerno, handa na idepensa, kaya magkampante na kamudig di sa libon. And it is a message man duman sa mga would-be perpetrators nin terror acts diyan sa libon na pumundo kamo, tauni ang gobyerno. Dainindo mababasta-basta ang gobyerno. O duman baga nakiberalisin na that was the message kan okasyon na ito. And it was successful enough na pati so Comelec baga yaon duman ipinaerarom sa kontrol, uyan baga halawig ng panahon daipo nin krimen na nangyayari diyan sa libon. Yan, so mismo bagang yung Chief of Police na kaulay ni kumpadreng Jimmy, ni Chief Jimmy. Yan, matrangkilo. Hanggang pa iyan sa sa GIS ang curfew dyan. But yung election period hanggang pa November 29 kaining taon. Kaya sagkod pa sa November 29 sa irarom kan Comelec control ang libon. That is the statement mismo ni Attorney Maria Aurea Bobunaw ang sa tuyang Provincial Election Supervisor kan Albay. Siya ana mamayo dyan insofar as peace and order is concerned. Yan, tabi. So, that's good enough, That's a concrete example na pang naghiriro ang sa tuyang mga leaders civil and ang sa tuyang mga gobernantes man, uniform personnel, talagang manginginabang ang tao, Congratulations yan. Sana duro-diretso na yan na katrangkiluhan dyan sa libon. Dinisideran baga nara Congressman Didi, kinarampag ni Congressman Didi sa mga ahensyas di gobyerno. O yan baga, no less than the Chief PNP kan Bicol, Director Ubingke, nakibayli duman. O bakong statement iyan, naunian gobyerno, bako basta-basta, kaya ka mong depensahan. And it is a message duman sa mga mga perpetrators kan wrongdoings dyan sa libon, na ito ang gobyerno makakahampang nindo. Abi sige, ma-time check na kita pa ding naldano. Yan, sige, oras Pilipinas 9:28. An oras hatod sa Indokang. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Norcubes. Buong buo ang Pasko with Norcubes. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok.
Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi. Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishopy Lifestyle. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Mga pare, Edibong Plaza po. Edibong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa Silyado ako. Enertone 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enertone? Oo, bawat kilo Silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaprikon na. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, Power pula. Power puti. Ang power ng surf bars ang
Surf yan! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Ge. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasararitan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo to choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. Executive Optical, ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada.
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor. Tingog dan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat tabi, kumpadring Nal. Buwelta na kita sa programa. Good morning kay Sir Renen de los Reyes. Ayun. Civilian in character po kaya baga ang principle ng PNP sa Philippine Constitution. Kaya ang mga pantumin na uya, daimi iyan aatrasan uya sa isla. Yan. Diyan sa Virac MPS. Good morning, Sir Renen de los Reyes. Yan. Itong so baray liman tabi duman sa Libon, duman iyan sa barangay Buga. Saro iyan sa mga critical na barangay kaito na daining sense of normalcy insofar as peace and order is concerned. Ngunyan, dinarabaga duman ni Congressman Didi sa gobyerno. Yan, si Congressman Didi representing the civil government and so police, so mga uniform personnel sa Puwersas Armadas kang Pilipinas, iyo mismong nakibayli duman sa kudis oras ang pagkabagi sa barangay Buga kan Libon. It is a statement iyaon ng gobyerno day maghadit. Yan. And statement ang duman sa mga would-be perpetrators man krimen dyan sa lugar na yan na day kamuning lugar na digdi. Yan, unin ang gobyerno tabi. Kaya iyo po yan tabi saro sa mga factors na pinagigibo kan mga ilihidos niya to leaders dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Sige, salamat didi sa mga nagtitereksan. Naka-22 na kitang texter. Taod-taod bibilangon ko ini. So eksaktong ikawalo, tayo may mga oras mamaga ini tabi.
Then yung kunyan, yung ikawalong eksaktong texter, 50 pesos na load po yan. Sige. Maray na agad yan kay kumpadreng Abel Balmaceda sa Viga, Catanduanes. Yaon gayud tabi baga Abel, si classmate tang kunyan, si Joseph na Abundo, kan Bureau of Immigration and Deportation. Saro sa pinakahalangkaw na opisyal kang BID, duman sa Metro Manila mismo sa Central Office. Gari nagbakasyon yata si Joseph na Abundo. Classmate Joseph, oy Abel, kung nagdadangog katabi, message sa kuya sa Messenger. Hanapon mo lang so account ko Pio Fernandez Gari yaon diyan si Joseph yata sa Viga kan Catanduanes. Kumusta ka mo diyan? 15 bago mag-alas 10. Ands, good morning. Please go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong pareta, dahil papalan basta-basta makakapaluwas ni impormasyon mo niyan ang Legazpi City DILG Office manungod sa kuno arin mananggad maturo ka sa pesto ang mga nanggarana sa nakalihis sa ng barangay at SD elections. Ini dahilan sa susog sa pagkikipag-oron kan DCGB News, ngunyan na pagkaaga kay City DILG Officer Johanna Luida, ngunyan nagkakaigwa pa sa nasindanin pakikipagtipon kay bahan si DILG Bicol Regional Director Attorney Alnaldo Escudero Jr. Para pag-urulayan ang mga dapat masundo na regulasyones manong o digdi. Ini dahilan, Sir Pio, kan nakalihis bagang semana o kaya mga aldaw, may memorandum ang DILG na pagkatapos kang transition as in ismadir susose saka pa siya na magkakaiguan na pag-take oath na mga nanggara ng opisyal. Pero ang Supreme Court, igwaman daw sigun siya iyan na desisyon o kaya orden na kung in kaso man makapag-assume tulos sa nasambitan ng mga opisyal. Kung kaya reconcile ninda inigabos mo niyan, bago ninda matauanin na talagang abiso, bako sa nadigdesisyon ng Legazpi, kundi pati na sa ibang mga barangay officials na nanggarana sa iba-iba pang parte kan rehiyon. In fact, tabian, iyan ang kaputan nationwide ta bako arog duman sa ibang elehidong opisyales pon sa presidente, vice-presidente, congressman, senador, and yung mga gobernantes tabaga sa lokal na gobyerno, igo baga sinda ning fixed date wherein which duman sinda ma-assume. Yes, yes. O ining so sa barangay ngunyan, buda sa SK, medyo nagkarilibong-libong baga ta, sige baga so pag-postpone kan eleksyon, bako. Day na aram kung sagkod no arin so term of office ninda, bako. So yung man ang sabi, pareho ka mo ni Ma'am Joanna Kitching. Yes. So, ganyan, may problema lang kung dahil na hindi pa ba sa kasama na David, kung rin dito nga ni sa mga nangyaring pagkapindyente kan mga eleksyon. Roger, dahil naisi kung supposedly baga, pirang beses ito na cancelar so election ands dua. Hindi ka na sala sa dua mananggan. Now, so primerong pagkansilar na abante na stretch o na extenso sa indang turno, open-ended pati ito bagatabian. So mga barangay buda sa SK bako. Then ikadua na kansilar na naman open-ended naman kung sa insa na suturnin kung sa insa turno ninda. Yes, yes. Now here comes the elections kana kaaging semana. Question no ari na sinda mapuon. Yung bako yung piga-discuss mo yan. Yan, yung piga-discuss mo yan. And it is compounded pa ta igo baganing memorandum na kung makasumitir na kaso requisitos, buda mag-take off na, automatic ma-assume na. Nya kung igwa na ngunyan, halimbawa, nagsumitir na ako ng requisitos, sosi, uyan na. Tapos nag-take off na ako sa alkalde. Ano, pwede na ako mag-assume? Yan ang di ba? Nakurot na kasi bago si Ma'am Joanna. May mga ibang daan kasi sa subig na-declare naman kan na matapos yung election. Pero
talagang blanco pa sinda kung ano talaga ang dapat na pasundon na memorandum of ordema ng ODG. Lalo pa ngunya na dako lang naghaharalat kayo eh. Siyempre siguro so iba excited naman na makatuko sa pesto. Yes. Kaya lang sa ngunyan ongoing ang online meeting nila Yes. may bahanan regional director. And ano ang klasifikasyon na tabians kan sa mga kapitan ngunya na incumbent na napierde? Ano sinda? Are they still on hold over capacity? Pati naman sa mga kagawad na napierde pero dai pa man nakaka-assume sa mga bagong set of officers. Ano ang klasifikasyon kayan? Bako, Medyo malibong pa ngunyan. Inda nga ni, kung naihapot mo kung duman sa local government code, kung igwa dumaning specific date na nakabugta, kung no rin and so term kan mga barangay officials na iyan. Ora man sir Pio, palipat-lipat ang petsa kaan. Ang kinagayon ng local elections, national elections and local elections, iko talagang certain date. Pag barangay, ngunyan nga na nagiging problema ng data, nagkabara gusto petsa. Oho, because of the cancellation na ito na 2 beses. Yes. Now, ano ang klasifikasyon ngunyan kaining mga halimbawa incumbent na kapitan na qualified pa man to run nagkandidato na pirdi, ano ang sa inyong klasifikasyon? Yan ang tapos sisayan mapasweldo sa inda kunyan pa daw legitimate pa daw na pasweldohon iyan kan gobyerno. Kumbaga sa bagay ang malinaw is kung iguanan nin siyempre ang first step is the winning. Tapos iproklamar kan Board of Canvassers. Okay na yan, nagka-proklamasyon ng gana. Masunod is the submission kan na SOSI. Okay, oo. SOSE. Masunod is the pag-take off ng office duman sa mga recognized mga kan gobyerno na pwedeng mag-administer kan oath of office. Halimbawa, alkalde, gobernador o kun sisay. Ano? Oo. Halimbawa ako, kumpletado ko na ako. Kagawad ako, kapitan Oreski, ano? Sige na problema to today, LG, karo day pa man. Sabi nga ni iba kasuhapon, nakaulay taman si Mama Mila, iguanin ko niya na parang ang bana-bana is November 30. Yan. Tibaan na. Actually, ang mga kapitan din sa Legazpi Sir Pio, arog ka ng kumbaga assumption din ta, pag-iisip din ta kasi kasusaro man nakaurog ta baga si Kapitan Gibson de Leos kang 4. Sabi niya, baka ngaya 30, so 29 deadline na ngayon kang SOSE, baka ngaya pagkatapos kan pag-file o pag-sumitir ka, baka saka sinda take out or out of office. Yan. Kung nag-file ako ng SOSI sa aga, sa Lunes, pitsa 6, no. Tapos nag-oath na ako kay Mayor G. Ano pa? Tapos ng laban. So nag-oath ka ng kapitan for all legal intents and purposes. Kapitan ka na. Kaya lang, ang problema naman guys, Sir Pio, ibabagang sa DILG, 3-week transition naman. So transition. Lalo itong mga sa SK naman dato na mag-training. Oo. Yan. Kaya dakol ko niya ng sikasuhan ko na kan DILG. By the way, masegue kitang dit. Ano na nangyari kay Kagawad Jess? Kay Kagawad Albarizo? O anong latest duman? Actually, pigapot nagiraray ka sa bago. Kaya naman siya nakita rin sa City Hall. Kasi wala pang nagpapaluwas si update, Sir Pio, manong dyan. Even dito sa DILG, may pa statement and patago sa pag-reach out kay Councilor Al, hoping na masimbag kita sa bagay na iyan. Bakong so latest mong report ka ito, so kampo ni Councilor Al na Barizo, parang nag-file man yata ng legal remedy, manunugod na duman sa writ of execution, ano? Oo. Parang nag-file yata sinda kung taman pagrumdum ko, nag-file ng TRO sa COMELEC na daingo na ma-install ngo na sa writ of execution. Inda ko kung tapos na so periodo wherein which makapagpaluwas ng decision sa Supreme Court. Nakaton ko naman sa office niya. Gulper mga hanging questions ko. Bako sa pipahali ta si Councilor kung ano. Kundi interesado sa publiko ano nang estado ngo niyan. Roger, Bako, ang kadipisilan nyo niya sa Piyamana ko dyan, di kita nakakuha basta-bastang informasyon directly from Councilor Al. So, kaya di man sa nagkapit ng opisina involved sa bagay na yan, medyo kumbaga tikumpaan na ngipot. Kumbaga kunya na surit of execution, so process
kung pinagsunod na sa process na isirbi na kan DLG or what tabi ano. Roger. May siyanten sa kunyan, sa Martes. Ano, may sesyon sa Martes. Yes, resume na sinda Sir Pio yan. sa Martes. Baka lamang magtaon ng pahayag. Maklarar na ang bagay na yun. Taharos, pirang aldaw naman din sa nakalipis. Iyo. The public is yearning for answers. Baga ano, yan. Yes. Supporters and the public as well. Naghahapot ni estado na kayan. Sige. Roger. So yun nga na Sir Pio, ang informasyon di sa City Hall. Galero, DCGP. Salamatan sa istorya hali dyan sa luwas. Saro pang report si Pading Jomar gayud pakabareta ka na ta medyo alanganin ano. Ilaog ta muna si kumpadreng Alda Armario. Kumpadreng Al, good morning man, what's happening? Hello. Go ahead Pading Al. Yes, Pade, good morning. Sports Fest naman ang konsentrasyon mo niyan kan mga taga-Kapitolyo Provincial Kanalbay magpoon sa Lunes. Yan ang informasyon ali kay Vice Governor Glenda Ong Bongao. Sigon kay Bongao, may schedule na parade sa Lunes, Nobyembre 6 para sa opening kan Interdepartment Sports Fest. Parte ni sa pagpromoter kan camaraderie sa mga empleados asin opisyales kan gobyerno provincial na suportado ni Gobernador Attorney Grex Lagman. Iba-ibang pakawat na pig-organize kan committee na gigibon ini digdi sa kadaklan sa Albay Astrodome. Kaya piglaoman ang kooperasyon kan lambang departamento na nasa pagpreparar ng unyan. Kaya si Vice Governor Bongao, pig-informaran man ang mga pag-iriban niya sa sangguniang panlawigan na makisumaro sa kaugmahan na ini at least nagkapirang aldaw ni kaugmahan para sa saindang Sports Fest Inter-Department digdi sa Kapitolyo na mapoon sa Lunes. Roger. Yan pa pa din, informasyon na sa Kapitolyo Provincial, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Pading Nal, pwede si Pading Jomar pa? Pwede pa si Pading Jomar, ano? Bago kita magbareta dyan kay Angel. Sige, Sports Fest dyan sa Capitol, mapun sa Lunes. Si kumpadreng Jomar, ikonektar na dyan sa 1st District. Pading Jomar, good morning, what's happening? Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta ng apudan si Mayor Criselagman Luistro sa mga kandidato ng Gana Inadaugman na tarangkasonaan sa indang mga tarpulin na pigkarag sa mga posting area. Asin kung daiman kan mga inikaipuhan, hagado na sana kan lokal na gobyerno. Ini sa katuyuan na maipagpadagos o makatamang ini sa padagos na pinagigipong programa kan lokal na gobyerno manangod sa pag-recycle kan maski ano-ano na sanang bagay arog kang mga tarpulin para mapakinabangan. Sinabi ni Mayor Luis Tron na kung dahil naman tinda kaipuan ining tinarangkas ninda, imbes na itapok, taon na sana sa lokal na gobyerno para mas mapakinabangan pa, mag-ibo ining mga bag, kung ano-anong mga bagay na sa pinagigibong niya na mga programa kan lokal na gobyerno kan tabako na pag-recycle kan mga dahil nakaipuan asin napapakinabangan pa. Apuer ka yan, biging ganyarman ka na alkalde, ining mga barangay officials na sigurado na malinig na ang sa indang mga barangay. Dahil ta next week, iyo man ang pagbisita di sa syudad kan Tabaco, kan team hali dyan sa Provincial Agriculture Office para mag-validate kan mga buro barangay tangani na sinda mag-qualify sa cleanest and greenest barangay na pa-contest kan gobyerno provincial. Ipinahayag ni Mayor Crisel na ang Tabaco ang may kapot kang corona bilang saro sa barangay kan Tabaco ang cleanest and greenest program kan nakaliis na taon
Klinis ng Grinis Barangay Kanakalis na taon, kaya masupok na day ni mantiniron asin na pabayaan na mati ang mga barangay. Pikinggan niya mga barangay officials na higusan ngunya na taon ang mga paglilinig asin pagtatanom sa saindang mga barangay para mamantinir ang corona kan tabako ngunya na taon. Roger. Yan pa din makadagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa tabako. Maray na aga amigong King Reginaldo. Good morning migong King. O so mga nag-text tabi ha. Bago o sa within the program i-announce ta kung sisay so ikawalong lucky texter. So tama na format na napaka-text pangaran, taga-sain and the Globe or Smart an sa indong ibubugtak ano. Yan, within the program tabi. Yan lang po kamo tama bareta pas Angel Dispes may mga hanap buhay kita. Cali, Cali, pop up, Bobby Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Pwede! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kidney problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Ako nagkasakit ako sa kidney failure, tapos kung saan-saan ako ng hospital ng paggamot. Pagkatapos ko ng cleansing, naramdaman ko na unti-unti na akong gumagaling. Masarap ang pakiramdam mo. Ako nagpapasalamat sa Panginoon Diyos na nagbago ang aking karamdaman. Ngayon malakas na ako. Domingo Torpranca, 66 years old. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang kwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz.
Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng magbaba ang inflation sa Oktubre ninsagod sa 5.1% dahil sa pagbaba kan presyo kan bagas, karne, gulay asin presyo kan mga produktong petrolyo. Sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang inflation forecast hali sa 5.1 sagod 5.9 mas hababa sa 6.1 kan bulan nin Setyembre. Miyata sa dahil sa paglangkaw sa presyo kan kuryente, LPG, prutas asin sira kasabay na ang aumento sa pamasahe sa jeep kaya may paglangkaw sa presyo sa bulan ni na Oktubre. Naglalaom naman ang BSP na mapapaluwas kan Philippine Statistics Authority and datos kan October inflation sa Martes, Nobyembre 7. Matatandaan na itinaas kan BSP kanakaaging simana ang overnight borrowing rate na 25 basis points sa 6.5%. Sa sarong off-cycle na lakdang ini, tanganing pugulan ang inflation. Sigun kay BSP Governor Eli Remolana, daininda piglalauman na mauto ba ngunyan ang target na 2% sa good 4%, asin dai pigahali ang posibilidad na pag-itaas giraray kang interest rate ninsaro pang 25 basis points kung kinakaipuhan. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Tando ay light, gaan nang may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo ka nasa, dainang iba Joey Salceda, padagas ang paghatod min, serbisyo asin pagpadapa, Sagabos na Albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang
Nagibuhan padagos pan pagserbi ni Joey. Joey ang satuyang kongresista. Joey mabuot matinabang. Joey idol kasi ko malalao man taiyan si Kong Joey. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Ayan, sige, hanapon ta na. So, ikawalong texter, so eksaktong ikawalo, natama so pagka-text niya, pangaran, address, then kung anong barangay. Tabi ha, bilangon ta, nakakunyang kita, 23 na texter. Tabi, sandali, hanapon ta, so ikawalong texter. Yan, may brownout po sa aga, may naghapot. Igwaning abiso tabi kita tabi na naresibi, Angel or Tres. May kon ba? Sandali, konta yan ha. Biberifikaron ta yan. Naghapot lang ito, dahil ito nag-entra sa text niya to, text load Nagdadangog po kami uya sa Virac 6600. Good morning, tabi. Mga taga Virac. Oy, kay Kagawad Bong Logronyo, kang Boys and Paints. Good morning, tabi. Eto, yan, sandali. Yaha. Pag-asa Rawis, nagdadangog na asinda dyan. Sabi ni June De Jesus. Yan, Pag-asa Rawis, June De Jesus. Good morning, tabi sa Indo dyan. So, nag-intra tabi ha, na tama. Yan. Ito. Kainot-inuti. Ayaw garing day, managkunyan kan pangaran. Sir Pio, taga-Balintawak pa ako, digdi barangay 7. Nagdadawog sa imo, always and forever. O sige, pakuan. Day mapig ko niya context akong globe ini or what. Nako, sayang, tabi ha. Very clear so sa tuwing instruction, pangaran, address, and globe or text ibugtak nindo. Sayang ito Ito, good morning tabi, iinalaw rin. Yan, itong 4500. Check ko lang po kung tama number mo sa. Sige, tama tabi yan, 4500 tabi. Ito. Tama ini Si
Anilin Daito, o sige tabi, kan San Joaquin, Legazpi City. Siya so ikawalo na texter na tama. So format kan pakasimbag. Anilin Daito, San Joaquin, Legazpi City. Smart. Yan. Taod-taod tabi. Nagdadangog ka pa tabi, Anilin. Kung nagdadangog pa, taod-taod pagkatapos kang programa ko sa katakapapaludaning 50 pesos na load. Yan tabi, Anilin Daito. Sabi man digdi ni Ate Nora ng Bululog, Ginubatan Albay. Always listening, Ate Nora kan Bululo, Ginubatan Albay. Good morning dyan sa Indo. Ano lamang pangudtuhan nindo dyan, ha, tabi? Sabi naman ni Jane B, TNT Libon Albay. Yan, salamat sa mga nagpartisipar, ha. Pero may nanggana na po, tabi. May nanggana na si Anilin Daito. O happy birthday kay Monsenyor Mariano Madrid. Yan. Monsenyor Mariano Madrid. Happy birthday tabi sa imo. Hali yan kay Madam Merly Caceres. Buda kay happy birthday man kay Hubert Rignon. Happy birthday Monsenyor Mariano Madrid kan Albay Cathedral. Hali kay Madam Merly Caceres. And happy birthday man kay Hubert Rignon kan BRHMC. Maray na aga dyan sa Petron Tap Gas Gasul. Sponsor niya to yan. Udto na naman bagaho. Alas 10:15 na nga ni. So mga nagluluto dyan. Anong lamang ang sa indong pinagpipiparar sa pangudtuhan? Dapat ang gamit sa pagpalaad kan sa indong mga gasol akan sa indong mga kalandyan. Sa indong mga burners dyan, stove, Petron Gasul. Maray na aga kay Josefina Leona kan Kumon Kamalig. Dahil nakasabakon ito, nakasubra ka sa pangwalo, ano. Si Eric Calio, uyugun mo from Bakakay, nagdadangog through Radio Garden apps sa DCGB. Good morning, Eric Calio. Sayang bako kaso ka pangwalo, nakasubra ka, ano. Si Hazel De Leon, yan. Hazel De Leon, napig-text ko sa imo. Good morning tabi, Hazel De Leon. Eto si Tresh yung kwan, baka yung sa announcement ata to. Yan, so imanag ano, so Aleco. Sige, salamat Tresh, ano. Ito yung naghapot kan sa Aleco sa aga, Sabado, Nobyembre 4, igwaning schedule interruption tabi, alas 8 nin aga hanggang alas 5 nin hapon. Iyan. Igwaning line clearing nagigibuhon ang Aleco dyan sa may Arimbay. Maapektaran tabi ang sakop kang Bitano Feeder 4. Yan. Ini po sa mga apektado ha magdangog sa aga daing kuryente alas 8 nin aga sundo alas 5 an hapon. Sa aga po ini. Daing kuryente dyan sa Indo sa Tamauyan, sa Pawa, sa Dita, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abre, Bigaa, Padang, Buyuan, Bunga, Matanag, Mabinit. So basically, mga norteng barangay kan Legazpi, daig kamong kuryente sa aga, 8 a.m. to 5 p.m. Sa Daragatabi, Banyadero asin Matnog. Yan, Banyadero in Matnog sa aga, daing kuryente sa Daraga, 8 a.m. to 5 p.m. Then sa Legazpi o Tronta, yan ang mga norteng barangay, Tamauyan, Pawa, Dita, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abre, Bigaa, Padang, Buyuan, Bunga, Matanag, Babinit, daig ka mo ning kuryente. Thanks so much, Sabi Tres, sa kunyan, sa abiso na ipinag-forward mo from Albay Electric Cooperative. So ibang mga nag-text, i-acknowledge na lang po niya ito, no? So dahil nang gana tabi, pasalamatan ta. Kamay nang gana na po na ikawalong lucky texter niya ito ngunyan, Good Vibes Friday. May 50 pesos na load ka taod-taod. May report mo na si Joshua. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning sa Tio. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag na sitwasyon sa palibot o minagi sana sa barangay at sin SK elections. Very dakol na ang excited para sa 2025. Dahil mapugulan na mag-crear ng espekulasyon haka-haka sa isip kan nagkakapira Sirpio kung ano ang posibleng tambalan na mabilog kay Congressman Joey Salceda asin kay Libon Mayor Dasmar Nilla.
initabi Sirpio dahilan ta lakop halos sa palibot kan probinsya ining darakulaon na mga posters, birthday greetings, although nakalapwaso na sa birthday ni Kong Joey. Yaon sa pandok mismo ni Kong Joey dakula ang pagka-imprinta asin sa kataning usab ibong na partikan na poster yaon man dakulang imprinta pandok ni Mayor Das Marmilla. Igwa na nga ni kaandig di Joshua harani na sa Kapitulyo harani huno ng maray. Ata na. Nasa Astrodome na mismo sa may entrada. Nangangalas ang iba Sirpio ta. Digi sa Segundo Distrito sa Legazpi, palibot, sundo sa Santo Domingo, sa First District. Lakop talaga Sirpio. Kaya diri sa iba, naging excited kung ano ang mga daradalagan kan politika sa maabot na 2025. Aram mo, ang simbag ka ni Kong Joey, simple yun man sa nakanahapot ta. Wala ko alam dyan. Simple yun. Pero sa isip kang tao, multi na ito nagdadalagan. Simple yun ang simbag ni Kong Joey. Ano niya kiniko mo? Tulbagan niya ako sa tarpaulin mo sa may Astrodome. Wala ko alam dyan. Mas kaya po tunumbagan si Mayor Das, iyo man ang simbagkaan. Ang simbag nila, termin niya, masabi, silaw pa. Pero sa mga tao, may napaparang na. Pero the whole Sirpio nagsasabi na baka nga may ibang balak. Si Mayor ta, si Congressman Joey nga, kung halimbawa lumaban na gobernador, posibleng kumuanin vice governor sa First District. Pero talagang ang iba Sirpio, igwana ki iba-ibang nagdaralagan sa isip kung ano talaga ang posibleng mga tambalan na mga magburutwa ta nangalas man ang iba, mayor sa 3rd District, pero ang mga posters, lakop naman halos sa palibot kan probinsya kan Albay. Sige. Alright, Abi Sirpio, yan ang mga sitwasyon pa, mga sunod-sunod na ganap pagkatapos kayo ng barangay asin SK elections. Joshua Bina, DCGB. Salamat Joshua. Sa istorya hali dyan sa luwas. Yan nga ni baga sa may sa Astrodome na mismo sa may entrada. Hinapot niya to si Kong Nyoko nga nining kuan. Wala ko alam dyan. Simple yun man sana. Sige tabi ha, i-acknowledge sana ining mga nag-text ano. Yan, salamat. Sabi kan sarong texter ano. Thanks po Sir Pio maski hindi nang gana. You tabi, salamat man 5650 tabi ano 5650. Dain lang ninyo na tiyempo na kamo sa ikawalo ano. Uy si Alden, kan Barangay 8. Good morning tabi. Kaya lang Alden, bako kay pangwalo ano, tirimpuhan yan, tirimpuhan. Marlene Uyardo kan Minto Ginubatan Albay. Good morning tabi sa imo Marlene Uyardo. Alamat sa pag-antabay. Maray na aga po. Yan. Smart da day man sungaran ano tabi. Why ganun ano? Simple yun man lang pangaran, address tapos kun smart or globe ano. O Krusada tabi. Good morning yan sa mga taga Krusada 3141. Good morning tabi sa Indo. O kagayon may taga Purok 3 kan Ilawod East Legazpi City. Si Almira Jana Ayo, Almira Hana Ayo. Ugaring bako kasupang walo ano. Salamat may mga parantabay kita na didiskubre niya to. Yaon sinda sa Legazpi tabi ano. Yan. Yan, basta winner ngo niyan si Annelyn Daito, iniso ikawalo pigbilang niya to digdi sa naresibi niya to, narehistro. Annelyn Daito kan San Joaquin, Legazpi City. Smart ka tabi. Halatalaton mo tabi Annelyn. So sa imong load na 50 pesos ano sa Smart yan. O ibisitahon ta so DCGB News Online ta ma-wrap up na kita ko niya na semana tabi para mentra sa programang Tingog kan Banwaan. Mark John Lunas, good morning dyan sa Indo sa Rapu-Rapu. And then ito may naghapot so nagtuskoy baga mga patas ano na nagkandidato halimbawa kung pwede daan na bako so kandidato mismo ang ma-attender kang tuskoin. So representante. Ewan ko ba kung nanong tama dyan na si Bagman ang gada di. Dahil tayo nahapot ano. Kung halimbawa patas ka mo pagkakagawad pareho so numerong nako or pareho ka mong pagkakapitan parehong butong nako kung ang pagtuskoin so persona mismo kang kandidato an mako niyan ma-attender dapat tadigdida sa kamalig igwa ang nag-attender bako so kandidato
Kantos Coin. Parang representante yata lang iyon. Iyaputa daw yan sa mga maabot na oras. Takaswapon, pigapudang kuman si Attorney Bunaw, busy pa yata ito hindi tayo na akomodar. Sabot ta yan, tagrabe pang trabaho baga sa eleksyon. Tabi, yan. Sige, si June Camacho. Maray na aga tabi, June Camacho. Good day daa kay Gemma Camacho kan Barangay 35, Tinago, Legazpi City. Good morning tabi dyan sa Indo, June Camacho and kay Gemma Camacho kan Barangay Tinago, Legazpi City. And good morning man kay Ruben Orlina. Nagdadangog asin naghiling sinda dyan sa DCGB Live sa Batbat kan Ginubatan. Ayan, well acknowledged niya to yung mga listeners ta sa DCGB News Online asin sa mga text mas so nagdadangog sa DCGB AM. Good morning. Maray na aga, Sir Popoy Balmez. Diyan po sa JRB Battery Shop and Calibration Center. Diyan sa Lapu-Lapu, sa Barangay Lapu-Lapu. Kataning sa nakan St. Jude Church. Yan, mga baterya dyan, manlain-lain. Ay guma, mga goma ni auto. Buda mga pangaipo sa auto, iguaman dyan sinda. Good morning. Sa padagos na pagantabay nindo, salamat tabi Sir Popoy Balmes. Haluyo na panahon. Kapartner niya to yan, si Sir Popoy na Balmes. Sagkod ngunyan. Pag napapasir kita dyan, Papa Pio, kape na nga DCGB. Always. Salamat tabi Sir Popoy Balmes. Pwede na dyan Padingnal, hilinga daw tabi, kung pwede na, yan, acknowledge na ang sa tuyang kapartner si Padingnal Baldo. Sa pangarang po kang bilog na puwersa, kami po naglalaom na natawan mina naman kamunin na serbisyo sa abot kan samuyang makakaya. Sa paagikan informasyon, kalingaan asin iba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Happy weekend, viva Senyor Santo Cristo, day maghali. Tulos na masunod po si News Manager Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning! Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.